Hai guys, hai teman-temanku semua, bersua kembali di Sunbreeze Tarot. Salam perkenalan dan apa khabar semua? Semoga sihat-sihat dan bahagia selalu ya. Di tema readingan hari ini, saya akan membahaskan diam 1000 makna. Kita akan menyemak dan mencari tahu siapakah seseorang ini yang mendiamkan kamu atau berubah menjadi dingin, dan kita akan semak erti diamnya si dia. Sebelum kita mulakan, jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share dan subscribe. Baik, saya akan mulakan. Teman-teman, ingin saya terapkan ini adalah bacaan umum atau general reading yang bersifat timeless atau tanpa sebarang batasan waktu ya, di mana ia akan menarik energi ramai orang. Saya doakan semoga readingan ini resonate dengan kamu. Sekiranya tidak, teman-teman, jangan dipaksakan ya. Okey, kita akan menyemak. Siapakah seseorang ini? Kita akan lihat dulu ya teman-teman, energi keseluruhan seseorang ini yang mendiamkan kamu. Siapakah dia? Kita akan lihat energi keseluruhannya dahulu. Dan juga ciri-ciri dia ya. Siapakah seseorang ini? Teman-teman, sebelum kita mulakan, cuba fokuskan kepada seseorang dalam fikiran kamu, seseorang yang mendiamkan kamu ataupun berubah menjadi dingin ya, dalam satu jangka waktu yang lama ataupun sejak kebelakangan ini. Apakah energi dia pada saat ini? Seseorang yang mendiamkan kamu, seseorang yang berubah menjadi dingin atau lebih mendiamkan. Kita lihat siapakah seseorang ini dan apakah energi dia keseluruhannya, seseorang yang mendiamkan kamu. Fokuskan energi kamu kepada seseorang ya teman-teman. Apakah energi keseluruhan seseorang ini yang mendiamkan kamu? Okey, saya akan ambil 3 kad teman-teman. Di sini ada darkness. Saya akan terangkan nanti ya teman-teman, kita buka dulu kad dia. Di sini ada darkness, siapakah dia? Energi seseorang yang mendiamkan kamu. Di sini ada surrender, darkness kegelapan, surrender berpasrah atau berserah. Siapa lagi? Seseorang ini, apakah energi keseluruhannya yang mendiamkan kamu? Di sini ada kad resilience, berdaya tahan. Baik teman-teman, di sini kita ada 3 kad utama yang saya akan terangkan satu persatu ya. Bottom of the deck ada wisdom. Energi yang tertarik di sini teman-teman, saya boleh gambarkan seseorang ini, kamu cuba kaitkan ya dengan seseorang yang mendiamkan kamu. Dia merupakan seorang yang sangat bijaksana. Energi yang saya dapat rasakan di sini teman-teman, dia adalah seseorang yang berfikiran sangat dalam. He's a deep thinker, she's a deep thinker. Buat masa ini, sedang ada kegelapan di dalam jiwa dia. Apa yang saya rasakan, seseorang ini juga mempunyai masa lampau yang sedikit traumatik, yang menyedihkan, sama ada daripada segi hubungan dia di masa lampau ataupun zaman kanak-kanaknya. Itu yang saya rasakan di sini. Dia juga merupakan seseorang yang sangat bijaksana dan sangat kuat keagamaannya. Erti kata lain, dia seseorang yang sangat baik ibadahnya dan dia cuba berserah, melepaskan, berserah kepada Yang Maha Berkuasa. Kalau saya lihat dari sini, seseorang ini berdaya tahan, kuat daripada segi fizikal dan segi mentalnya. Dia seorang yang sangat kuat, strong determination, mempunyai keazaman, kekuatan diri. Tapi itu tidak ditunjukkan kepada sesiapa. Saya tidak tahu mengapa teman-teman, daripada energi ini sahaja. Orang ini orang susah ya teman-teman. Seseorang ini yang mendiamkan kamu, dia kalau ada kesusahan, dipendamkannya. Dia mungkin ada traumatic ya, experience di masa lampau, mungkin zaman sewaktu dia kecil, ataupun mempunyai beberapa hubungan yang gagal sebelum ini.
kesedihan di latar belakang keluarganya. Itu energi yang dapat saya tarik di sini, yang menyebabkan dia menjadi seseorang yang sangat kuat. This thing started from childhood. Maksudnya daripada zaman kanak-kanak dia telah dibesarkan dengan cara ini, yang menjadikan dia seseorang yang sangat kuat daripada segi physical, mental, seseorang yang sangat bijaksana. Ibadahnya baik, teman-teman. Ibadahnya baik. Dan dia merupakan seseorang yang akan berfikir dengan sedalam-dalamnya. Saya tidak tahu, teman-teman, sama ada kamu dapat kaitkan energi keseluruhan ini dengan seseorang. Saya akan baca dengan lebih lanjut, teman-teman. Tapi ini adalah energi keseluruhan, ya, teman-teman. Seseorang ini seorang yang sangat berdaya tahan. Dia tahan banting orangnya, tahan susah. Dia boleh melalui apa saja. Dan ini saya lihat prosesnya panjang. Maksudnya dia telah terbiasa dengan keadaan ini sebab daripada dia punya upbringing, ya, daripada kecil lagi dia sudah dilatih untuk melalui semua ini. Itu yang saya rasakan di sini. Okay, teman-teman, kita akan melihat dengan lebih jauh melalui tarot card, ya, card tarot di sini. Fokuskan energi kamu kepada seseorang. Siapakah dia? Siapakah dia? Kita lihat pada ciri-ciri dia dahulu, ya. Siapakah dia yang mendiamkan kamu, teman-teman, di sini, yang tiba-tiba berubah menjadi dingin? Selepas kita tahu ciri-ciri dia, teman-teman, kita akan melihat mengapa dia mendiamkan kamu. We'll go step by step. Okey, teman-teman, saya akan bacakan yang terbaik untuk kamu di sini. Kita fokuskan kepada seseorang, wajahnya yang mendiamkan kamu di sini. Kita cari tahu. Saya juga penasaran. Kita cari tahu apakah ciri-ciri seseorang ini yang mendiamkan kamu. Mengapa dia berubah menjadi dingin? Apakah yang menyebabkan dia diam? Ciri-ciri seseorang yang mendiamkan kamu. Okey, teman-teman, saya akan ambil beberapa buah kad. Kita buka dahulu, ya. Ada The Sun, Leo kuat di sini. Eight of Pentacles. Kita lihat lagi. Two of Pentacles. Elemen tanah, Capricorn, Virgo, Taurus hadir di sini. Leo kuat di sini. Kita akan buka lagi, teman-teman. Judgment, Libra juga hadir. The Hangman, Pisces kuat di sini. Knight of Wands, elemen api juga ada di sini, ya. Aries, Leo, Sagittarius juga hadir. Dan kita ada Leo, ya. Leo kuat di sini. Baik, teman-teman. Kita lihatkan ciri-ciri seseorang ini dahulu. Bottom of the deck, Knight of Swords. Daripada kad-kad yang terbuka di sini, teman-teman, saya dapat merasakan seseorang ini ada sedikit impulsif in character. Maknanya kadang-kadang dia bersikap terburu-buru, ya. Dia impulsif. Datang dan pergi dalam kehidupan kamu. Teman-teman, kamu sesuaikan dengan kondisi hubungan kamu, ya. Beberapa di antara kamu sudah mempunyai anak. Untuk kamu yang masih single, wujud satu kesedaran di diri kamu kebelakangan ini. Ada sebuah kesedaran yang berlaku yang menyebabkan dia mendiamkan kamu. Ada sebuah kesedaran yang terjadi. Seolah-olah dia tersedar mengenai sesuatu yang menyebabkan dia mendiamkan diri. Jangan lupa, teman-teman, daripada awal kad yang dibuka di sini, dia merupakan seorang yang bijaksana. Bila disedarkan sesuatu, bila tersedarkan sesuatu, dia akan mula memikir. Itu menyebabkan dia diam. Kita akan lihat dengan lebih jauh. Seseorang di sini, sama ada single atau sudah berpasangan, ya, dia memfokuskan energi dia kepada pekerjaan. Dia dalam proses menstabilkan kerjaya dia dan dia menyusun untuk mengatur langkah. Itu yang saya lihat di sini. Dia mengatur langkah untuk melakukan sesuatu ke depannya. Di sini saya juga melihat dia sedang cuba mengimbangi sesuatu di sini, teman-teman.
Orangnya memang lambat. Kalau kita menyuruh dia mempertimbangkan sesuatu atau ada benda yang dia harus pertimbangkan, dia memang lambat. Kadang-kadang dia moody, teman-teman. Kadang-kadang mood dia moody, ya. Kadang-kadang baik, kadang-kadang tidak, kadang-kadang ceria. Dia seorang yang sangat dominan di sini. Kalau hubungan dia bersama kamu, dia seorang yang dominan. Kuat cemburu, posesif dan ingin mengontrol hubungan. Ini karakteristik dia yang sangat kuat. Kalau kamu tanyakan saya, dia sayangkan kamu di sini? Jawapan dia ya, dia sayangkan kamu di sini. Dia juga merupakan seorang yang posesif, yang ingin memiliki kamu di sini. Ada sesuatu yang berlaku terhadap diri dia, perubahan yang berlaku. Saya rasa juga pada hubungan ini yang menyebabkan dia step back dan bersikap dingin. Ada sesuatu yang berlaku di sini, sama ada salah faham ataupun ada sebuah rintangan di sini yang saya rasakan. Namun demikian, ada panggilan hati antara kamu dengan dia. Untuk kamu yang tidak berkomunikasi ataupun sedikit komunikasi ataupun terhenti komunikasi, ada panggilan hati antara kamu dengan si dia. Si dia ini yang mendiamkan kamu, dia banyak berfikir, teman-teman. Dia tahu dia ada kesilapan dia di sini dan dia harus memperbaiki itu, dan dia harus memperbaiki diri sebelum meneruskan hubungan ini dengan kamu. Dari apa yang saya lihat, dia step back untuk memperbaiki diri dia supaya dia dapat datang kepada kamu dalam versi yang lebih baik. Dia ingin kamu melihatkan dia sebagai seseorang yang sudah berubah. Buat masa ini, dia bukan dingin sebab adakan third party. Saya belum lihat ada third party di sini ya, ataupun penglibatan pihak ketiga daripada taburan ini saja. Saya belum melihatkannya. Tapi saya lebih melihatkan dia fokus terhadap kerjaya dia, dan sambil tidak berkomunikasi dengan kamu, sementara tidak berkomunikasi dengan kamu, dia cuba mengatur langkah step by step bagaimana untuk memperbaiki hubungan ini. Sesuatu yang membuatkan dia merasakan sangat bahagia di jiwa dia. Kamu telah kamu men-trigger dia, teman-teman. Sebuah perasaan yang sudah lama tak dapat dia rasakan. Dia merasakan kebahagiaan itu dengan kamu. Saya tidak tahu bagaimana untuk saya jelaskan, tapi saya akan cuba, teman-teman ya. Seolah-olah perasaan itu dah lama mati di dalam diri dia. Kebahagiaan yang mungkin dirasakan daripada keluarga ataupun cinta yang sudah lama tidak wujud dalam hati dia. Tetapi bila dia mengenali kamu, bila kamu masuk ke dalam kehidupan dia, ada kebangkitan perasaan itu yang menyebabkan seseorang ini sukar untuk melepaskan kamu. Dia ialah seseorang yang mendiamkan kamu buat masa ini. Bukan kerana dia tidak cinta. There are things that he has to think about. Meaning, he's a deep thinker or she's a deep thinker. Dia harus mengatur langkah supaya dia tidak tersilap langkah. Seorang yang sangat berhati-hati. Tetapi, teman-teman, slow pergerakannya, ya. Ada niat dia untuk maju, ya, datang cepat pada kamu. Tapi dia mengatur langkah dia. Kali ini dia tidak mahu mengikutkan hati dia yang impulsif. Saya lihat di sini, teman-teman, dia seorang yang romantik, sangat romantik. Energi ini saja saya dapat rasakan. Dia seorang yang sangat suka memerhati kamu dalam diam. He's a good observer. She's a good observer. Dia suka memperhatikan kamu dalam diam. Dia memperhatikan tingkah laku kamu walaupun sekecil mana pun. For example, contohnya, misalnya kamu mungkin dalam kereta dengan dia. Saya tak tahu, saja sebagai contoh. Setiap pergerakan kamu, bagaimana kamu duduk, bagaimana kamu menyelitkan rambut kamu di belakang telinga ataupun membetulkan beg tangan kamu, semua itu diperhatikan. Dan dari observation dia tahu, dia mempelajari kamu, dia tahu karakteristik kamu sebagai seorang gadis ataupun lelaki di sini. Dia memperhatikan, itu semua penting pada dia. Daripada kelakuan kamu, dia boleh tahu karakteristik kamu yang menyebabkan dia sangat tertarik pada kamu. Perasaan cinta dia pada kamu di sini, seseorang yang mendiamkan kamu, bergairah. Ada api cinta di dalam hatinya. Dia merasakan sebuah kebahagiaan dan kegembiraan apabila berdekatan dengan kamu di sini.
Dia sangat fokus dengan pekerjaan dia, teman-teman. He's a money-oriented person. She's money-oriented person. Dia sangat mementingkan keuangan. Pada dia, keuangan itu penting untuk membahagiakan kamu. Kita harus lihat ya, teman-teman. Wang itu bukanlah segala-galanya, tetapi wang itulah yang membolehkan kita mendapatkan sebuku roti di atas meja kita. Money is needed. Bukan segala-galanya. Bagi dia, keuangan itu penting untuk membina sebuah keluarga bahagia ataupun sebuah hubungan yang bahagia bersama kamu. Seseorang ini, teman-teman, melihat kamu daripada sudut yang berbeza. Kalau ada seseorang yang mengatakan ataupun dalam lingkungan pertemanan dia yang mengatakan, si dia girlfriend kamu ni atau boyfriend kamu ni ataupun seseorang ini yang that you are dealing with, dia begini-begini ni, negatif begini-begini. Dia tidak melihatkan sebut itu. Pada dia melihat kamu dari sudut yang berbeza. Di sini, teman-teman, saya dapat menarik energi kamu merubah hidup dia. Bukan saja dia berasa aman, nyaman bersama kamu, kamu telah men-trigger banyak kesedaran di dalam diri dia. Kamu seolah-olah memberikan pencerahan rohani kepada jiwa dia. Kalau dia seseorang yang baik di sini, kamu telah memperbaiki itu dengan lebih jauh. Banyak perkara yang kamu menyedarkan dia di sini. Kamu juga seseorang yang, how to say this, kind of you educate this person. Begini, teman-teman, mana saya nak terjemahkan? Bersama kamu, banyak yang dia pelajari, begitu. Ya, banyak yang dia pelajari daripada kamu. Setiap tingkah laku kamu, kebaikan kamu, dia pelajari di sini. Kamu seolah-olah seorang cikgu ataupun guru kepada dia. Dia banyak belajar perkara-perkara yang baik dari kamu. Kamu seolah-olah mendukung dia tanpa kamu sedari. Buat masa ini, teman-teman, hubungan ini kelihatan tergantung. Saya melihat ada ikatan karma antara kamu dengan seseorang di sini. Mungkin dia merupakan ikatan karma, ya, seseorang yang kamu ada hubungan di masa lampau dalam kehidupan yang lepas. Dia seorang yang sangat romantik walaupun tidak kelihatan begitu, berjiwa lembut. Seorang yang bijaksana. Teman-teman, kita akan lihat dengan lebih jauh, ya. Ini ciri-ciri seseorang. Saya akan letakkan bottom of the deck di sini, ya. Knight of Swords tadi, ya. Seorang yang romantis, ya. Yang very impulsive. Kita akan lihat dengan lebih jauh, teman-teman. Mengapa dia diamkan kamu? Saya ingin tahu, teman-teman, kenapa dia diamkan kamu. Kita lihat. Fokuskan wajah dia di sini, teman-teman. Mengapakah dia mendiamkan kamu? Kenapa sejak kebelakangan ini hubungan menjadi dingin? Seolah-olah dia mendiamkan kamu kerana sesuatu. Kita cari tahu. Saya akan tarik beberapa buah kad. Di sini ada Ace of Wands. Elemen api kuat di sini, Aries, Leo, Sagittarius. Di sini ada Two of Swords. Ada elemen udara, Aquarius, Libra, Gemini. Kita ada Ace of Cups. Elemen air juga datang, ya. Juga tertarik di sini, ya. Cancer, Scorpio, Pisces. Two of Cups. Six of Cups. Page of Pentacles. The Tower. Ya. Teman-teman, bottom of the deck, kita ada Nine of Cups. Macam saya katakan tadi, ya, teman-teman, elemen air juga ada di sini. Pisces, Cancer, Scorpio juga hadir. Okey, teman-teman, kita lihat kenapa dia mendiamkan kamu di sini. Teman-teman, dia sangat bergairah pada kamu. Ada kegairahan kepada kamu. Beberapa di antara kamu, hubungan ini tidak begitu lama. Hubungan yang baru, ya. Mungkin dalam 6 bulan, setahun, 2 tahun. Begitu, ya. Pada saya ini masih baru. Okey, teman-teman. Perasaan dia pada kamu memang bertumbuh dalam diamnya. Kita akan melihat kenapa dia mendiamkan kamu di sini. Dia sedang buntu, teman-teman. Dia menutup telinga dia, menutup mata dia. Dia buntu sekarang. Dia sedang berada di sebuah persimpangan. Ada sesuatu kebimbangan di dalam hati dia dalam perhubungan ini. Teman-teman, saya tidak tahu apakah rintangan dalam hubungan ini, tetapi memang ada sebuah rintangan di dalam hubungan ini yang menyebabkan dia mendiamkan kamu. Pada saat ini, teman-teman, diam dia itu macam tema hari ini, ya, diam 1000 makna. Mempunyai banyak makna di sebalik diamnya dia. Dia cuba mendengarkan intuisi di hatinya.
Apakah yang sedang berlaku dan bagaimana harus menyelesaikan masalah ini? Sekiranya kamu bertanyakan saya, adakah ada penglibatan pihak lain? So far ya teman-teman, taburan kad 2 barisan di sini, saya tidak merasakan itu. Saya merasakan cinta dia pada kamu sangat kuat. Perasaan dia sangat kuat menyebabkan dia berasa sedih dan kebingungan. Kita lihat ya gambar di sini. Seorang yang terduduk. Mata dia tertutup. Dia dalam fikiran dia terpaksa seolah-olah facing a crossroad ya. Di sebuah persimpangan. Ini fikiran dia sekarang. Dan dia tidak tahu bagaimana untuk mengambil langkah yang betul. Dia sedang mengatur langkah. The Eight of Pentacles di sini. Dia mendengarkan intuisi hati dia. Buat pertama kali dia akan menggunakan hati dia daripada logik dan minda dia dengan kamu bila berdealing dengan kamu. Kamu menyentuh dia dengan sangat dalam teman-teman, menyebabkan seseorang yang bijaksana seperti dia mengetepikan akal fikiran itu dan mula mendengarkan hatinya. Apa dia feel pada kamu. Kamu memberikan dia sebuah kebahagiaan di sini. Buat pertama kali dia akan menutupi logik, lebih mendengarkan kata hati. Kita lihat posisi seseorang di sini teman-teman. Saya akan cuba menerangkan. Dia dalam posisi duduk. Kita tidak dapat menyelesaikan masalah kalau kita duduk. Kita kena bangun, kita kena berdiri. Dan kita boleh melakukan langkah yang pertama. Dia dalam posisi terkaku pada saat ini teman-teman. Itu yang saya lihat. Tapi bagaimanakah cinta dia pada kamu teman-teman? Mengalir seperti air dan tanpa ada hadnya. Perasaan dia pada kamu sangat dalam ya teman-teman. Beberapa di antara kamu ada energi di sini ya, seseorang yang kamu sudah kenali lama ataupun seseorang daripada masa lampau. Ada beberapa di antara kamu yang baru memulakan hubungan. Masih dalam pendekatan teman tapi mesra ya, TTM begitu. Ada yang baru dan ada yang sudah lama. Tapi basically the important thing is this. Lama ataupun baru, perasaan itu sangat dalam. Sangat-sangat dalam terhadap kamu. Mengalir tanpa batasan. Kamu dengan dia memang ada keserasian. Kamu juga merupakan seorang teman yang sangat baik pada seseorang ini yang mendiamkan kamu. Dia berasa sangat seimbang dengan kamu di sini. Saya lihat teman-teman, ada sesuatu yang mengganggu dia di sini teman-teman. Sama ada seseorang daripada masa lampau dia yang hadir, ataupun dia masih tidak dapat melupakan trauma di masa lampau. Begini teman-teman, katakanlah seseorang ini mulai menyedari, sebab ada kesedaran, sebuah kesedaran di sini. Let's say dia mula menyedari yang perasaan dia pada kamu bukan calang-calang. Maksudnya dia mula menyedari perasaan dia dah mula mendalam, bertumbuh. Ace of Wands ya. Kalau kita lihat Ace of Wands di sini, daripada Wands di sini kita boleh melihat ada pertumbuhan. Seseorang yang mendiamkan berdiri pada kamu di sini, dia baru menyedari ada sebuah kesedaran daripada card The Sun di sini, yang cinta dia pada kamu mulai bertumbuh. Dan saya dapat rasakan dengan kuat, dia merasa takut teman-teman. Dia tidak menyangka yang dia akan mempunyai perasaan sedalam itu pada kamu, yang menyebabkan dia rasa kebimbangan dan buntu. Teman-teman, kalau kamu adalah wanita yang menonton video ini ya, katakanlah dia adalah lelaki ya, dia merasa shock begitu. Dia tidak sedar yang perasaan dia pada kamu akan bertumbuh dan akan menjadi lebih dalam. Dia hanya sedarkan itu sekarang. Dan bila disedarkan perasaan ini, dia ada rasa satu shock pada sistem dia, terkejut dan takut. Adakah ini benar? Aku mencintai dia? Mengapa ini berlaku? Padahal sebelum ini kamu dengan dia ada keserasian ya. Kamu dengan dia seorang teman sebagai TTM, teman tetapi mesra. Sangat baik salah satu di antara satu sama lain. Bila kamu dengan dia berbicara, memang menyambung ya. Perbualan akan menyambung, memang ada keserasian, ketertarikan yang cuma dia tidak sedarkan di sini. Dia akan jatuh cinta pada kamu. Itu sesuatu yang dia belum prepare. He's not prepared for, or she is not prepared for. Dia tidak sedar yang dia akan jatuh cinta pada kamu. Itu yang energi kuat yang saya rasakan di hati saya. Bila dia sedar akan itu, dia jadi takut teman-teman. Dia mula step back. Cuba mengatur langkah, cuba merefleksi diri. Apa yang berlaku? Apa yang berlaku ni ya? Dia bukan lagi sebagai teman dalam hati saya. Saya rasa seseorang di dalam hati saya ini saya sudah jatuh cinta dengan dia. Jadi teman-teman, dia mendiamkan kamu di sini. Six of Cup. Bila dia sudah jatuh cinta dengan kamu teman-teman, apa yang jadi teman-teman?
dia mulai mengenangkan semula kegelapan di hidupan dia yang sebelum ini. Saya rasa dia ialah seseorang yang pernah dilukai dengan sangat dalam. Sama ada daripada segi hubungan dia di masa lampau ataupun zaman kecil dia. Mungkin dia seseorang yang yatim piatu ya, mungkin tidak mempunyai ibu dan ayah. Beberapa, bukan semua ya, yang dia merasakan kekosongan itu, kegelapan itu di jiwanya. Bila dia berjumpa dengan kamu, dia tidak sedar yang kamu akan membuatkan dia jatuh cinta pada kamu. Bila berlakunya hal ini, dia menjadi takut. Adakah ini benar? Mungkin juga kamu sudah berpasangan di sini. Mungkin ini ada cinta segitiga. Mungkin dia single, kamu berpasangan. Ataupun dia single, kamu single, tetapi ada rintangan dan perbezaan. Mungkin dari segi agama dan ada rintangan lain dari keluarga dan sebagainya. Teman-teman, cuba sesuaikan dengan kondisi kamu. Ini bacaan umum yang menarik ramai energi di sini. Sangat sukar untuk saya mengarahkan kepada individually ya. So kamu cuba sesuaikan. Tapi yang saya rasa di sini, walaupun dalam apa jenis hubungan, memang ada rintangan yang menyebabkan dia mendiamkan kamu. Salah satu rintangan yang terkuat, dia terkejut bila ada kesedaran di dalam jiwanya yang dia jatuh cinta dengan kamu. Teman-teman, kita lihat di sini. Nine of Cups. Dia duduk terdiam, teman-teman. Dia juga merupakan seorang lelaki yang macam saya katakan tadi, egonya tinggi, ya. Dia seorang yang posesif. So, menyebabkan hubungan ini tergantung sejenak. Dia mendinginkan diri, mula berfikir, mengambil secawan air untuk minum dan berfikir. Dia cuba fikirkan bagaimana untuk membawa hubungan ini ke depannya. Sama ada dia harus take the first step ataupun langkah seterusnya, atau dia menunggu kamu memulai langkah tersebut. Dia macam main kejar mengejar di sini sebab dia tak tahu apa yang harus dia lakukan. Keberanian itu, teman-teman, saya dapat rasakan ada di diri kamu. Walaupun dia seorang yang tahan banting, tapi dia ketakutan di sini. Dia berdaya tahan, tapi daripada segi emosi ada sedikit kebimbangan dan ketakutan. Dia lebih mengharapkan kamu di sini untuk bertindak. Kita lihat lagi. King of Wands. Dia ada keseriusan untuk meneruskan hubungan ini dengan kamu. Di sini kita juga ada Page of Swords. Okey, buat masa ini saya rasakan seseorang ini, teman-teman, dia banyak stalking kamu ya di social media. Seseorang yang mendiamkan diri di sini. Dia banyak melihat kamu online, memantau kamu dari kejauhan. Okey, teman-teman, kita berbalik pada taburan kad utama di sini. Kehadiran kamu ke dalam hidupnya menyebabkan dia teringat kepada trauma masa lampau. Mungkin seseorang pernah melukai hati dia. Dia masih cuba menyembuhkan hati dia supaya dia boleh membukakan hati dia completely for you. Kita lihat dua kad terakhir di sini. Ada sesuatu yang ingin dia beri kepada kamu secara nyata. Dia ingin berikan diri dia kepada kamu secara nyata. Tetapi teman-teman, pergerakan dia lambat. Dia seorang yang kamu boleh harapkan ya teman-teman. Dia seorang yang sangat bertanggungjawab, boleh diandalkan. Tetapi dia mengatur langkah dan berhati-hati. Mungkin he or she is playing safe here, 50-50. Dia tidak mahu tersilap langkah kehilangan kamu, ataupun tidak langsung memberikan apa-apa langkah dan juga kehilangan kamu. Ada berlaku sebuah perubahan di sini, satu konflik. Kamu men-trigger dia, teman-teman. Kamu banyak memberikan dia kesedaran. Aries kuat di sini, teman-teman. Ini ada kad Aries ya. Aries kuat di sini. Ada satu panggilan dari alam semesta pada diri dia yang membuatkan dia bangun semula. Ada kebangkitan dari sisi spiritual dia bangun semula. Dari kesedihan ini, dia bangun semula, teman-teman. Kenapa, teman-teman? Kekuatan itu datang daripada Tuhan. Kekuatan itu juga datang daripada dukungan kamu di sini. Ada sesuatu yang kamu perlu lakukan di sini. Cuba mencari kata sepakat dengan seseorang ini. Kalau kamu boleh mengambil langkah pertama, cuba mencari kata sepakat dan menemukan titik tengah untuk menyelesaikan hal ini. Teman-teman, kalau ini adalah hubungan yang terlarang, jangan dipaksakan. Maksud saya apa, teman-teman? Ya, saya tidak boleh memaksa seseorang tidak mencintai seseorang yang lain. Perasaan, sesuatu yang mengenai perasaan, cinta dan hati ini amat sukar untuk kita nilai ya. Saya tidak boleh membuat penilaian terhadap diri kamu. Amat sukar ya. Kadang-kadang benda tu berlaku tanpa permintaan kita. Ini bukan permintaan kita, teman-teman. Dia berlaku sebab mungkin kamu ada karma, ikatan karma antara kamu dengan dia di masa lampau. Ada ketertarikan chemistry yang kuat. Two of Cups di sini. Kamu banyak men-trigger dia, teman-teman. Kamu berikan dia sokongan, dukungan dan sebagainya. Sebab itu dia ingin datang
Saya lihat dia seseorang yang ingin mencari tahu tentang kamu di sini. Tapi jelas ya teman-teman, dia seseorang yang sangat moody ya. Kadang-kadang dia tidak begitu meyakinkan. Dia datang dan pergi, acuh tidak acuh, bersikap santai, cuba menyembunyikan kesedihan dia. Dia memang seseorang yang akan menyembunyikan kesusahan dan kesedihan di sini. Teman-teman, ingin saya bagi tahu satu lagi ya. Dia juga seorang yang sangat misterius. Seperti katakanlah kamu ingin mencari tahu, kamu bertanyakan dia tentang pekerjaan, keluarga, latar belakang, dia akan cuba beri satu batasan. Dan tanpa dia bertutur dengan selanjutnya, kamu dah akan dapat rasakan vibes itu. Dia seolah-olah tak nak cakap, tak nak bagi tahu. Walaupun dia belum membuka mulutnya untuk menjawab soalan-soalan kamu dah dapat vibes itu, vibration itu. Dan dia seolah-olah mengalami kesulitan untuk lebih terbuka. Dia bukan seseorang yang terbuka di sini. Dia boleh juga menjadi seorang yang pendiam, kurang berbicara. Tapi apa yang menarikkan dia pada kamu? Sebab kamu seseorang yang more open-minded, kamu lebih ekspresif, lebih berbicara, dan dia suka itu. It's opposite attract. Bila kamu lebih berbicara, dia rasa sangat tenang. Kamu mengisi kekosongan itu dalam jiwanya. Sebab dia pendiam di sini, moody. Bayangkan teman-teman, seseorang yang pendiam, kamu datang berbicara dengan dia. Dia rasa keterbukaan itu dari kamu. Pada mata dia, kamu unik. Sebab dia memang melihat kamu dari sudut yang berbeza. Dan kamu create pencerahan rohani itu pada diri dia. Dia menyayangi kamu. Dia melihat kualiti itu pada kamu, teman-teman. Kamu mempunyai kualiti itu. Dan dia melihat kamu dari sudut yang berbeza. You are unique in his eyes. Teman-teman, diam 1000 makna. Kesusahan dia, kebingungan dia. Saya rasa ada rintangan dalam hubungan ini yang menyebabkan dia mendiamkan diri. Itu bukan bermakna dia tidak mencintai kamu. Silence is golden, teman-teman. Diam itu mempunyai beribu-ribu makna. Bila kamu bertemu dengan orang ini, cuba perhatikan dia seperti dia memperhatikan kamu. Banyak yang akan kamu ketahui tanpa berbicara dengan seseorang ini. Hati dia akan berbicara dengan hati kamu. Sebab kita ada card judgment di sini, Libra ya, energi Libra. Hati dia akan berbicara dengan kamu di sini, teman-teman. Kamu dengan dia ada twin flames connection, Two of Cups. Akan ada bicara hati. Walaupun dia tidak mahu menjawab soalan kamu. Misalnya kamu bertanyakan lebih tentang keluarga, latar belakang. Tapi kamu dapat rasakan apa yang ingin disembunyikan oleh seseorang ini. Teman-teman, diam dia bukan ke arah negatif. Saya rasakan energi di sini, diam dia ialah ke arah positif, yang lebih cuba ingin memperbetulkan hubungan, membangunkan hubungan ini. Seseorang yang menyayangi kamu, yang sanggup melalui semua rintangan untuk berdekat ataupun untuk mendapat pendekatan itu, untuk berdekat dengan diri kamu dengan lebih rapat. Seorang yang ibadahnya baik dan berserah kepada Tuhan. Dia banyak berdoa di sini, teman-teman. Dia banyak mendoakan kamu di sini supaya ada pencerahan dalam hubungan ini. Buat masa ini dia tumpukan, dia mengalihkan, maksud saya, perhatian ataupun fokus dia kepada pekerjaan. Kenapa teman-teman dia berbuat begitu? Kesedihan yang dirasakan di dalam hatinya, teman-teman. Teman-teman, kita akan lihat apa pesanan malaikat di sini kepada kamu dalam hubungan ini. Apa yang harus kamu lakukan? Apa yang harus kamu perbaiki? Bagaimana kamu boleh membantu seseorang ini yang mendiamkan dirinya pada kamu? Kita lihat, fokuskan energi wajah seseorang ini di kad ini. Fokuskan dia. Cuba ada rasa belas kasihan. Walaupun ada kemarahan kamu di sini ya, mungkin ada beberapa di antara kamu yang rasa marah. Ketepikan kemarahan itu supaya positif energi itu akan datang. Kita jangan ada perasaan marah ya, teman-teman. Saya nasihatkan, walaupun perhubungan itu menyakitkan, jangan ada rasa marah. Bila kita marah, teman-teman, kita akan bawa negative energy ke dalam diri kita. Dan kita tidak dapat berfikir dengan baik. Cuba bring love in your heart. Fikirkan sesuatu yang baik, sesuatu yang indah. Memori indah yang kamu ada bersama seseorang ini yang mendiamkan kamu. Kita lihat malaikat ini. Apa yang ingin dia sampaikan kepada kamu supaya kamu boleh membawa hubungan ini ke depannya. Apa pesan malaikat hari ini kepada kamu tentang seseorang ini? Saya akan buka beberapa kad. Yes, not the right time. Malaikat mengatakan ini bukanlah masa yang terbaik. Sebab itu dia mendiamkan diri kepada kamu. Masa ini belum sesuai, teman-teman. Ada sesuatu yang this is not the right time untuk dia bertindak atau kamu bertindak. Diamkan dulu, biarkan ia mengalir. Biarkan proses ini mengalir dengan sendirinya. Kalau dia jodoh kamu, teman-teman, dia tidak akan ke mana.
Sebab saya lihatkan dalam hati dia di sini sangat mencintai kamu. Dia tidak akan ke mana-mana sebab kamu seolah-olah teman-teman sudah mengikat dia. Sebab dia lihat kamu dari sudut yang berbeza. Dia melihatkan kamu sebagai seorang yang sangat wonderful. No. Apa-apa negatif thinking yang kamu ada terhadap seseorang ini, bagaimana ingin saya terjemahkan ya? Your thoughts are not always true ya teman-teman. Sesuatu yang buruk yang kamu fikirkan tak semestinya benar. Malaikat mengatakan tidak kepada sesuatu yang kamu fikir secara negatif di sini. Mungkin kamu fikir, oh dia dingin, dia diam sebab dia telah mempunyai seseorang di luar sana. Atau dia sudah tidak mencintai saya lagi. No. Jawapan dia no. Kita lihat lagi. Apakah yang malaikat ingin sampaikan kepada kamu di sini? Yes. Wow teman-teman. Kita ada no dan yes. Kepada pemikiran kamu yang baik. Saya rasa kamu telah cuba membawa positive energy. Kamu telah meredakan kemarahan kamu. Sekarang positive energy telah terus masuk ya. Kad ini sangat resonate. Dia terus masuk ke jiwa kamu. Sesuatu yang baik akan berlaku. Kamu mungkin akan tanya. Tadi saya dapat rasakan kamu bertanya ya. Apakah sesuatu yang baik akan berlaku? Adakah dia mengingati saya? Dia masih mencintai saya? Jawapannya yes. Yes di sebelah no. Yes kepada no yang berfikiran negatif di sini. Sesuatu baik akan berlaku. Kita lihat lagi teman-teman. Apakah pesanan malaikat di sini? Look for a sign. Yes, teman-teman, kamu harus lebih memerhatikan seseorang ini. Kamu akan dapat tanda-tanda itu dari dia. Tanpa berbicara sekalipun, kamu akan dapat rasakan vibe yang ingin disampaikan kepada kamu. Senang teman-teman, daripada cara dia melihat kamu. Bila dia nampak kamu, mungkin kamu bertemu, kamu lihat. Kalau dia ada kontak kamu, kamu lihat. Kadang-kadang sign itu sangat kecil ya di sini teman-teman. Mungkin dia akan teks lepas lama tidak berhubungan dengan kamu. Mungkin dia akan teks sudah makan ataupun apa kabar. As simple as that. Tapi itu adalah tanda-tandanya. Ya, tanda-tanda baik ya teman-teman. Kita lihat lagi. It's up to you. Ya teman-teman. Di sini malaikat menasihati kamu. Sekiranya kamu rasa lelah, kamu rasa tidak ada kejelasan dalam hubungan ini, tapi kamu sayangkan seseorang ini, lepaskan dia. When you love somebody, let the person go. If he comes back to you, she or he is yours. Tetapi kalau kita cuba memegang seseorang yang bukan kepunyaan kita, kita pegang sekuat-kuatnya, apa akan berlaku teman-teman? Kita akan rasa kesakitan itu. Adakan sikap positif dalam diri kamu. Jika kamu benar-benar menyayangi seseorang ini, lepaskan dia. Kalau kamu rasa lelah dalam hubungan ini, malaikat di sini berkata, it's up to you. Keputusan akhir di tangan kamu teman-teman. Decide the best for you. Tetapi sekiranya kamu masih single dan kamu tidak begitu rush untuk berkomitmen, biarkan ia mengalir. Dan lihat dari mana dan bagaimana hubungan ini akan ke tahap yang seterusnya. Saya dapat rasakan energi single parents di sini ya. Saya tak tahu kenapa tiba-tiba masuk single parents kuat ya, yang sedang berhubungan dengan seseorang. Kalau kamu ialah seorang single parents di sini, saya ingin bagi tahu kamu seseorang ini amat menyayangi kamu. Energi ini baru masuk ya. Okey, teman-teman, kita lihat lagi pesan malaikat. Compromise teman-teman, berkompromi. Cuba bertolak ansur di antara satu sama lain. Kita tidak dapat menyelesaikan masalah apa-apa pun kalau kita marah. Ya, bottom of the deck. Within the next few weeks, wow. Saya rasa mungkin ada sesuatu yang akan berlaku ke depannya dalam beberapa minggu daripada hari ini. Ataupun mungkin ada hari jadi seseorang in the next few weeks, tarikh lahir ya, ataupun anniversary begitu, ataupun akan ada perjumpaan dalam waktu dekat. Teman-teman, saya berharap readingan ini resonate dengan kamu. Jika tidak resonate, jangan dipaksakan. Teman-teman, saya sentiasa berdoakan yang terbaik untuk kamu di sini. Saya harap kamu akan mengambil keputusan yang baik daripada garis panduan di sini. Readingan ini hanyalah sebuah garis panduan untuk kamu ke depannya. Bersikap positif dalam apa pun yang kamu lalui, sama ada kerjaya ataupun perhubungan. Baik teman-teman, sekiranya dia ada pesanan ataupun ada pesanan umum yang harus kamu dengarkan dari alam semesta, kita akan lihat. Pesanan umum yang harus kamu dengarkan, sama ada dari dia ataupun dari alam semesta. Apakah pesanan itu? Kita lihat teman-teman. Sebenarnya saya ingin akhiri bacaan hari ini, tapi saya tergerak untuk memberi kamu pesanan ini.
Kita lihat, apakah pesanan yang kamu harus dengarkan, yang penting untuk kamu di sini. Teman-teman, magic is everywhere. Keajaiban itu ada di mana saja. Bagaimana untuk mewujudkan keajaiban ini, teman-teman? Kamu harus mempercayainya. Teman-teman, bila kamu berdoa, percaya dalam hati kamu, apa yang kamu inginkan akan terjawab. Jika seseorang ini mendiamkan diri, berdoa supaya dia akan terbuka dan datang kepada kamu dan memberitahu kamu apa masalahnya dengan lebih tepat. Pesanan yang harus kamu dengarkan, quiet your mind. Sahabat, tenangkan fikiran kamu di sini. Tenangkan. Kita tidak boleh empty our mind, ya. Impossible. Kita tak akan dapat mengkosongkan fikiran kita. Tetapi kita boleh senyapkan fikiran kita supaya kita boleh berfikir dengan lebih jelas. Lihat perkara ini menggunakan minda dan hati kamu. Combination, ya. Dengan keadaan yang tenang. Quiet your mind. Oh teman-teman, saya tertarik 2 kad di sini. Don't worry. Alam semesta menyuruh kamu jangan bimbang, jangan risau kepada seseorang yang mendiamkan kamu di sini. Wow, think positively. Ini kad yang saya tertarik, ya. Dua-dua kad yang melekat di sini. Think positively. Seperti saya katakan tadi, ya, cuba berfikir secara positif. Okey teman-teman, saya akan buka lagi. Saya akan bantu kamu di sini, teman-teman. Di setiap readingan saya akan cuba bantu. Breathe. Teman-teman, kamu terlalu stres di sini, ya, kalau saya rasakan. Kamu harus bernafas, teman-teman. Tarik nafas dan lepaskan perlahan-lahan. Kamu akan dapat satu ilham, ya, ataupun jalan keluar yang lebih baik di sini. Cuba tenangkan fikiran kamu dan jangan bimbang. Don't worry. Apa lagi? Teman-teman, like I said earlier, believe. Bila kita berdoa, ya, bila kita berdoa, ya, teman-teman, kita selalu berdoa. Tapi kepercayaan kita tidak ada di situ. Bila kita berdoa dengan Tuhan, kita fokus. Percaya dalam hati kita. Kita harus percaya apa yang kita minta ataupun tidak. Tuhan tahu apa yang kita minta. Sama ada kita mengutarakan permintaan itu ataupun tidak, Tuhan tahu. Percaya teman-teman, percaya. Percayakan permintaan itu, percayakan apa yang ada di hati kamu. Tuhan pasti akan memberikan kepada kamu sebuah jawapan, sebuah keterangan. Yes, teman-teman, kad selanjutnya, you can do it. Anda mampu melakukannya. Kamu mampu melakukan ini, teman-teman. Kita lihat lagi, teman-teman. Betul cakap saya tadi, teman-teman. Not all your thoughts are true, ya. Tidak semua fikiran negatif kamu tu yang kamu berfikir macam-macam tu benar. Ada kad no di sini. Dan kemudian kita ada kad yes di sini yang mengatakan seseorang ini mencintai kamu dalam diam, ya. Diam-diam dia pun dia masih mencintai kamu. Dan dia diam sebab ada masalah. Bottom of the deck. Teman-teman, bottom of the deck. Saya harap kelihatan, ya. Can you feel it? Saya ada katakan tadi, teman-teman, seseorang ini adalah belahan jiwa kamu. Walaupun tanpa bicara, tanpa dia menjawab soalan-soalan kamu, dia tahu kamu boleh merasakan itu. Walaupun sekuat mana dia cuba untuk menyembunyikan kesusahan, kesulitan dia, dia tahu kamu tahu dan dia sedar itu. Dia tahu kamu tahu. Dia tahu kamulah seolah-olah seorang empath. Kamu dapat tap into dia punya emotion. Emosi dia tu kamu dapat rasakan. Itu dia tahu di sini. Teman-teman, saya sangat berharap, ya teman-teman, yang readingan ini akan membantu kamu, ya, sedikit sebanyak dalam hubungan kamu, ya. Teman-teman, saya akan ambil initial. Kita akan lihat sama ada initial dia, nama panggilan, nama penuh, nama manja dia ada di sini. Kalau sekiranya tidak ada, teman-teman, tak perlu risau. Don't worry. Asalkan readingan ini resonate. Okey? Teman-teman, kita ada W, T, E, D. Ini mungkin nama panggilan dia sahaja. Mungkin panggilan di rumah. Kalau kamu mengenali seseorang daripada kecil, mungkin ini sewaktu kamu kecil dulu, kamu memanggil daripada huruf-huruf di sini, ya. V, N, O. Saya buka lagi 3, teman-teman. F. Teman-teman, kalau tidak ada, jangan risau, ya. Kita jangan terlalu bergantung kepada elemen-elemen huruf-huruf, ya. Yang penting readingan itu resonate. Kalau tidak, teman-teman, jangan paksakan. Saya akan buat yang terbaik untuk kamu, teman-teman. Tapi saya agak sukar, ya. Saya akui agak sukar untuk memenuhi cita rasa setiap orang. Teman-teman, saya tidak tergerak lagi untuk membuka initial di sini.
So we have JWTEDZQVNOFR. Itu saja yang initial yang saya ingin buka di sini. Jika tidak ada, jangan risau. Teman-teman, saya mendoakan terbaik untuk kamu semua. Saya berharap readingan ini kamu jadikan garis panduan. Kita ambil yang manfaat, yang negatif jadikan sebagai satu pembelajaran. Baiklah teman-teman, di akhir kata, kita serahkan segala-galanya di tangan Yang Maha Berkuasa. Dan maafkan saya sekiranya ada apa-apa kekurangan dari segi penyampaian saya ataupun pembacaan saya di sini hari ini. Kuatkan semangat kamu teman-teman. Love all, serve all, and always have faith in whatever you do. Salam sayang dari saya, and I will see you guys in my next video. Bye-bye, take good care.